Pitulan nangi na kay kasno bat may konstituent bang. Din na kasno jung nga rin na pomstia bat nga dayro na Penusla constituency. Tadi ka konstitusi jung deputy chief minister. Bapersun. Oh, Bapersun. Pitulan nangi bapersun yo kanno. Upra yo kanno. Konstitusi jung i upra ulatam kepun. Ulatam lu da kumba sipo jartam. Ulayo hadukan nyaw hajatam. Bapersun yo kanno. Bapersun yo atang nyaw hajatam. Wala bitang kuno kami na ya kan bisi. Naman bagi pagbaki lang ya ka jingkren jong iba poston bayong kaway ro bayong babun tang ikna hapo kat prasnem. Dan pagbaki lay ka jubat ka babyang gin mentay layo bat ilatam keput sundan. Pat kertang jong iro kalawan sadu ka balay. Balay. Kuno ha. Kuno ha. ML hapo konstitusi yung wan baar hi ka NPP. Tapi ini ko mo kay UDP la ko ang yar juju Penusla. Kala nang hersu bat kayo tang lay patam ka UDP na po Penusla. Mun kina kasam UDP barang la jupra. Kila nga mangaro dewe nang kasan UDP. BBB. Boleh bimina na UDP pledge ka BBB. Kaway kaday na bakalaya trilang bat ka NDP bakadan lang bat ka BJP. Kaway kata ka papanya no yang i kinong Kristian. Boleh kina kasam NPP ibon na makasan jupra. Kahaka jingko jeng akibun hi ba Kristian ni upra. Lada kan Kristian na i nginam yo adu kato-kato kabut kan. Adu kan nyo hajar tam. Aba pia jam kuput. Na Penusla kay kuput jam pi Bapersun. Aku buat ngasu amay ba ngilatam kuput hi. Boleh Bapersun kan la bahasa aku sisi. Kita anu kimetsu mo di biro. Ya kata tengam tu tikilem haru nilai nga atibit tang ya fertila jong namar bakala klannya atmong tamtam nasional jeng iru bagadi nasional baklan ba jong kabut jong Bapersun nilai wa salem keput. Wah, tu sudah biro. Nasional jeng ilayo adu live pa nyaw sawud. Iyo kano. Iyo live pa nyaw sawud Bapersun uyo atang sispan re hutam. Men emeli layo adu aspan nyaw pau. Aba Bapersun deputy chief minister di piong bab kemblut bisa. Mano isiu mano basiu bay punyang mano basiu bay bam aba pia kuntang keno kikam kem kutong. Ini yang iya pemihi na lajong kapla naman bang ila kapati. Kamtam lagi kapati ka badang semai temo. Ya ban ya pemihi ban ya no senyang lang na ladi.